Bon, mi ta kere Regata esei sigur. Gobierno di Boneiru tur aña nobo ta instala tambe e partner ku ta responsabel p'e. Komo Ofisina di Turismo tambe nos ta un partner semper den e, no solamente pa organisá pero pa yuda, pero tambe pa promoshoná e evento aki ku ta e segundo evento grandi ku ta tambe atraé bishitantenan for di region, Aruba, Boneiru, Kòrsou, tur hende bini huntu i tambe for di Hulanda. Regata hopi bia e echte organisashon òf tambe e ehekushon di e itinerario di regata pa 2024 ta kuminsá semper despues di Dia di Rincon. Dus awor aki tur nos enfoke, tur hende su esfuerso ta enfoká pa Dia di Rincon, pero manera ku luna di mei tambe habri bo ta mira ku tur e mañana ta kuminsá pa ku regata ku ta e próksimo aktividat no solamente kultural pero tambe deportivo mas grandi di nos isla ku tambe ta atraé bishitante. Dus nos ta sigur indiká na tur hende manera semper nos a bin ta demostrá kaba ku komo Boneiru e último dos tres añanan aki ku regata t'ei pa keda. Bo ta mira un kresementu den dje e aña aki tambe lo bira mesun kos. Dus si bo sa kaba ku bo ke bin bo hasi pasa bo vakashon den luna di òktober den e siman di vakansi na Boneiru, Boek trempan, si semper e dificultad cu tin, boek trempan, make sure pa bo tei pasobra e programa semper ta bin tiki mas despues, pero nos sa cu tin hopi caba hende ta puntrando of tambe tin expectativa riba e celebracion di Regata 2024. Bon, e fecha specifico mi no tin hunto cu mi, pero esey ta stipula si, ta basa riba e schoolvakantiesnan e programa. Anto mayoria bia kada un isla ta stem af ku otro tambe e schoolvakantiesnan di oktober anto ta den e temporada ei.